4 lane kasemar pon amen pen sen gravel ki phora tum river course la pen river bed kapan hok pon Karli tang sumila rong hang piamen pen kudam rong hang arong along residential school ke kim ke rang pon chi aphan long ikisom pon Meghalaya asor umrukoti po arong along longley nang kipet. Karbi Anglong arlo COVID na kang dang bom tekpon long si DDMA ahin pen kepang tir pon asay ki klempon. Nilip MAC constituency ke parlo Borjan lo ke Charlie Osomar atum kinahok dun. Asama te Karbi Anglong ahawar Nagaland arlo ke parlo pon bidi lang no ke klang. COVID SOP ke pati peg abang pu abang pia tum aphan rai kom sai pia tum pen kang sai pon. Kardom pini prime time than bang pini li merina han sepi non arjo ikha biar tang ton pen. Duarbaguri constituency ke parlo Deithor Dehuri ahawar malom 4 lane atowar ka selampon amen pen sen gravel ki phurpon atum langroi ari suntuk pen ki phurpon Aret ajok si river course la pen river bed ke panohok pon thekpon long mining aside along 365 News India pherang ke amos ingti alang li adim aklong along kahumri damahut langroi ari joy ke pen sen gravel long pon pu amat JCB mate forkland pasun si langroi ari ri pen phurpon lap pinpur pon mela puson heavy equipment langroi along ke pasun mate ki phurpon ke river bed kanahok thepik along pen along thekpon long wecheng ahut punoi ningkreng ahut punoi langkili woi along pen along river bed kana hok mati langroi ajak ke thepar pik ajok langkilita lipon thek thedet ason si thekpon long jong sila pusona sai ki klempon environment mati river bed kana hok pon pulote la pusona sai labang so aside along ington ponsi along kaprek aside awar sai kiri pon akinang sot mo oso prakjang et apikang thin pon ke ali ave pusi cherok tok arat atumpen thanang pachini dun Abirta nang pale Adun thula bangso sen gravel ke pon ke roi along kachirap towar hula bangso sen gravel ki phur adim aklong along pen ki pon ke roi rat kacheleng phun atowar si roi pon bomlo lata ison alam dampar dang kep nerlo suni pacheleng pon lote Karbi Anglong arlo ke do roller mate long le ka pacheklam amotor RD pen kilit pik pik ajok dampar kacheleng pon along khurungwang thek pon long lo lapuson ajok rong asor atumsi amethang thur pak pen towar kacheselam nang hang thunang jo lapuson a hotsi patumi dik thek pon long ronga sor dampar mukha khang dun lapen towar pikacheleng pa melong ja phan pura towar ajo hili ke thok pon lasi solang do arat atum pen kachuning ri pedopon local MAC mate forest department board chairman aphan labang so asai ki klempon along birta endun pen langchari dun lapente non ke wang jilang kopuson asai klempon sike mejima pin khadun asonte mesenji lapen rat atum churo ponji pusi 365 News India pherang ke amos ingtia thengno birta nangpale Deithor pen amos ingti 365 News India Nilip MAC constituency ke parlo Borjan ahawar Osomar lo ke thek dun de pen kana hok dun pherang ke kahumri dam ahut thek dam long Osomar atum lo ke thek the non hejong COVID kang dang bom ahut school hai hu ke than kilang ponji aphan pura SOP sita me pangdak ponlo sita isining duk me alam than bang atum pen Osomar la pen api apo atum angbong thangnat kachingwai kawe ajok Osomar atum mang humang ram thekdam long abang pen abang Osomar atum ke non pu anta amen sita me chitok thekwang welang ronga sor pen ki jong pon than bang atum school lo ke than pon ke pangkhri la pen lo ke than aphan wang we la pusona sai apotsi Osomar atum aphan lo ke than pon pangkhri velo Pinpur pon me labang so school ke seng pon lapa an ke ban lo pini arni anta mesen barpi barso lapen kijun alang awar sai ave mesen dex ben sitame avelang lapen adun thu phere me alam Osomar sitame ajahak api apo Osomar aphan kaching hon pathek nangji pupen along ka prek school katerek pon bom ajok lo ke Charlie Osomar aphaita kang arpon ajok labang so school mate labang so arong along pen kapawe pon deji atowar sitam bom lo lasi puthot cherok tok api apo atum pen pherangki athengno Karbi Anglong Autonomous Council ke theki ding mate local MAC aphan sitame labang so school lapen Osomar akai matha ponsi awar sai ke medo an pa klempon mate klempon pi asonte me parji puta nangchuni ri pedodun lapen adun thu jong si thanbang atum aphan terek ponsi ke meji pusita me rong asor atum chedon dun puta pherangki athengnon chuni ri pedodun Nilipen Moses Teron 365 News India Nilitum Borjan Piskurlo Saratu
ladak nili tuma high school master bang ini master ta bang di omuna lapen aku usmara phan hiding kaduga vita nangli li la somsi theklong usmara tuma phan school ke thanta hopta pen an sia lini niali lapson anke nilirong au samar atuma bangke la non uwigimi atunke thega lele lapidinga masto kubotante uwigimi atum yong si kisuli lelo pulorangte nilirong ta kisuli lelo lasi misen amastor nangtoya asonte susi sar tonpan nilihin pen tuning dilo baldo labangso school along yetu tibul ka vedet bench ka vedet lahai lapen la school ki kangram su labangso khirki ka vedet lage aprang batala puluma amante koson pen sila bangso ka vedet lo lamang nali plot ponjige la ben kavi tibul kavi lapen khirki kavi lahai ke usmar atum ke phang thaplo la sinon abang ke la rong village level committee president secretary atuma pansi aku tipik pondo tante labangso la jitu lahai usmar no phan kilang dong da bang kilang no cari managing committee mate lahai alang li tum la kilang dong abang phunang tum pen thangta ave ma dapen mangke non aku ke thangta aripura velang sita mola village level committee along president secretary atunga si ariput nang pilo polo te ben tibul ke phang ho inghap khilki ke phang ho lason committee sar yang si report nang pilo polong te nili rong sar ahin pensita aku nang itu sar tun ahin apanta aku report nang pilo Karbi Anglong Autonomous Council CEM alamchak ating si patumi Bhomkuru Arani West Karbi Anglong Kudam Ronghang Arong along English Medium Instruction Pen ME Lapen High School Apartment Residential School Kekim Kerang Ponji Apan patumi Aru Niphai Kretrok Bhomkuru Arani Long E Somponlo Lapen Compensation Lak Gap Check Pajir Tekang Aduntu Hem Kachekim Ponji Apan Sitami Chiklo Ejon Abay Nong Pangrum Ponsi Pajir Tekang Lo Aduntu Rong Ang Bong Kacheleng Ponji Apan Ta Block Atowar Selam Pipon Puputa patumi Pang Dakpon Bureau Reports 365 News India. Chintong constituency angkang block hini umrukoti po di Meghalaya asor corona ang tanawur nangkang dangbom apor ahutsi thedung irrigation asai nang keklem lapuson Karbi Anglong arlo Meghalaya asor government asai nang keklem pon ke manghupon me melopu ongdung arada tum chethan rinti aduntu Karbi Anglong Autonomous Council CEM kaningje Karbi Anglong along le etcheta bangaphan pipon thekte puke langdunding poma puta ongdung arada tum arjupon lasi puthot hawar arada tum longri kacherai kompon thekji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen langchari dun silabangso irrigation scheme ing ton dunangpo puta tuning ripedopon athe anutin state ta amena arondo lapen Cheraikom ji aphan akenang sot. Bureau Reports 365 News India. Ahoy alam ki. Ahud adak pen klang pon bom jud un ek hang pon un e ason si mandet lo. Nagaland asor puthot bidi kang limpen asamatik Karbi Anglong along ri Nagaland ke parlo ponji alam puthot nang ke klang. COVID ke so vaccination ki piponji po amen pen mate nitum nimena amunid do po amen pen borlengri ahawar Nagaland amena jurisdiction che parlo ponsi vaccination ki piponji asai kedeng pon manghu me alam borlengri ahawar Assam state mate Karbi Anglong Autonomous Council jurisdiction arlo dokok apita Nagaland asor COVID protocol aron karkan ponason si thekpon long lapuson asai nang ke plang I ahok Karbi Anglong Autonomous Council pen kelang dun kachirim dun de ajoklo Labangso alam arjulong mate Nagaland po salong bokajan KSA aro lapen AJYCP bokajan aro atum thekpon long si khamke dun lapen lapuson bidi kanglim ke klempon aputhak pin rempon aduntu non puthot Karbi Anglong Autonomous Council mate non akimi kechari pon Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma asorkar kopusi ingsai ponji malake mo arni kewang arni si thekpon long po bokajan pen Bisnu Lekthe 365 News India
Patumi bom kuruarani Niphai hitia jo corona na kangdang pon lapen ke cepajok ponji aphan pura District Disaster Management Authority ahin pen ke pangthir mate sanitizer ke apon thek pon long aduntu Niphai hithi mate Karbi Anglong Town Revenue Area lapen Municipal Board ke parlo anke SOP akini sarkar pen ke pangdak pon ke kroi ponsi thek pon long. Bureau Reports 365 News India. Kaphere meme COVID ang tangawur ng kangdang bom teklong si abatay-batay COVID SOP mate aron sitami sarkar ahin pen pangdak pon bom lo sita patumi bom kuruara ni tekpon long along pen SOP karkan pon lapuson ahut raikom saiki atum pen DGP Bhaskar Jyoti Mahanta ahin pen raikom saiki atum aphan jakong pidet api patumi dipu panbari along SOP kapatipek atum aphan jakong pen thurplutsi saikachik lempon Lasiputhot 365 News India ahin pen Karbi Anglong arat atum aphan SOP ke patipek pon pedeji aphan puthot phan terepon Dipu pen Ajit Gogoi 365 News India Pini Abirta ke lapan se kangton iglo arni ke me kardom